Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн Чӑваш Енпе Чӗмпӗр облаҫӗн управленийӗнчи специалистсем республикӑри выльӑх-чӗрлӗх чирӗсене хирӗҫ кӗрешекен ветеринари станцийӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Инспекторсене выльӑх тухтӑрӗсем патӗнче мӗн кӑсӑклантарать тата ялти ҫынсен мӗн пӗлмелле? Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент сюжетӗнче. Ку хутӗнче инспекторсем Йӗпреҫри ветстанцине тимлӗх уйӑрчӗҫ. Вӗсенче санитарипе гигиена нормисене мӗнле пӑхӑннине, ветеринари докуменчӗсен йӗркелӗхне, ерме пултаракан чирсене хирӗҫ мӗнле кӗрешнипе кӑсӑкланчӗҫ. Ял хуҫалӑх надзорӗнчи специалистсем кун пек тӗрӗслевсемпе пӗрре мар ҫула тухнӑ. Вӗсем Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Канаш, Улатӑр, Вӑрнар районӗсенче пулнӑ. Хӑш-пӗр ҫитменлӗх тупнӑ. Мӑйракаллӑ выльӑхсен лейкоз чирӗпе кӗрешмелли правилисене, ветеринари докуменчӗсене, справкисене, свидетельствӑсене йӑнӑш ҫыраҫҫӗ. Ҫырнӑ ветеринари докуменчӗсене ГИС Меркурий тетпӗр, Государственная информационная система Меркурий, вӑхӑтра кӗртмеҫҫӗ. Эмелсене тӗрӗс упрамаҫҫӗ. Усӑ курма юранӑ вӑхӑт иртсе кайсан та эмелсемпе усӑ кураҫҫӗ. Вилнӗ выльӑх-чӗрлӗхсене, вилӗ ҫуралнӑ выльӑх-чӗрлӗхсене тӗрӗс тӗп тумаҫҫӗ. Республикӑри ветеринари станцийӗсем тӗрӗс-тӗкел ӗҫленинчен регионти тӑнӑҫлӑх килет. Выльӑх-чӗрлӗхе вӑхӑтра прививка туни Ҫӗпӗр язвинчен, уртаракан шыҫӑ чирӗсенчен сыхланма пулӑшать. Юн илсе тӗрӗслеттермелле бруцеллезпа лейкоз чирӗнчен мӑйракаллӑ шултра выльӑха, унсӑр пуҫне туберкулез чирӗнчен мӑйракаллӑ шултра выльӑха, сап чирӗнчен лашасене тӗрӗслеттермелле. Сӗте пасарта е сӗт пуҫтаракан предпринимательсене сутас умӗн кашни уйӑхрах тӗрӗслеттермелле. Ӗнепе качака сӗтне мастит чирӗнчен тата сӗт пахалӑхне, аш-какая, сӗте, аш-пӑша, ҫӑмартасене тата урӑх выльӑх-чӗрлӗх продукчӗсене сутма юрать ветеринар-санитари экспертизи тухнӑ хыҫҫӑн кӑна. Тепӗр ҫирӗп йӗрке. Сутлӑх аш валли выльӑха ятарлӑ цехсенче ҫеҫ пусма юрать. Ун пек вырӑнсем пулмасан ветеринара киле чӗнмелле. Инспекторсене ҫавӑн пекех айболитсем Меркурий патшалӑх программипе мӗнле ӗҫлени кӑсӑклантарчӗ. 2018 ҫултан ҫак тытӑм туллин вӑя кӗмелле. Электронлӑ сертификат выльӑх-чӗрлӗхпе ҫыхӑннӑ мӗнпур кӑтартӑва упрӗ. Интернетра чӗрчуна ӑҫта пӑхса ӳстернине, вӑл мӗнле тӗрӗслевсем витӗр тухнине вӗсен пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллашма пулӗ. Аш-какай е сӗт тирпейлекен предприятисем продукци ӑҫтан килнине йӗрлеме пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.